ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Thank you so much, kumpadreng Nal. We're back on air. Nasa emergency generator set po kita ngunyan ang DCGB sa samuyang broadcast, ha? Sige. Okay. Ano na po kita? Manungod sa tuyang kuryente. Habutan na po magpara-elaborar ka iyan tabi because siguro kamo pong mga paraan tabay as of now makakapag-atid-atid na. You know, kamo na po tabi makakapag-atid-atid na kung primero so mga na-experiensyahan takan apek pa kita budangon yan kung may pagkakaiba. As in, ikadua, kung supiga para taram ka ito kan apek na rason kung nagba-brown out, nagtutubod na kita ngunyan padignal, bako? Or, igwa na kitang nahihiling na pagbabaago tabi, kamo na sana po. Taka ito bagang nakalihis, kan apek pa ang nagpapadalagan kan serbisyo as in supply nin kuryente, kada bes na mina brown out, gabus na muda ni Satanas nagluluwas na tabi. And pag minadepensa man so apek ka ito, explaining to the public kung ano ang real situation, technically kan apek ka ito, sagkod financially, no one believes na tabi. Yan. Sagkod na uminabot so peryodo politika, nagamit so issue kan apek, naging political platform, duminamay so mga tao, thinking tabi, may halangkaw na expectation na pag maibalik talaga sa Aleco, igwanin halos 360 degrees na turn babago sa supply ng kuryente. Napabilib kita kan eleksyon, ginamit ining issue sa politika, nakaguno nindakol na suporta, sagko na pangyari managad, naibalik na sa Aleco. Now tabi, ano po ang nagkakarealisar nindo na mga paraan tabay, ano ang narealisar niya to tabi, asin ano po an sa indo na kaining masasabi. Yan. Yan. Remember,
mismong sa National Electrification Administration, si Engineer Buksit, kana makahuro niya to yan, sarong pagtiripon kampang ang prensa, media, sinda na mismo nagtaram, kanser po ang estado, kan sistema tadigdi sa serbisyo asin supply nin kuryente. Dahil nga ni nakapagtao nin timetable or period yung mga taganeya na iyong ngunyan an nagmamanihar pendiente sa bariwas na kayan totalmente sa pagmamanihar kan Aleco. Yan, transition period. Dahil nga ni nakapagtao nin durasyon kung pirang taon an kukonsumuhon bago po marehabilitar ang mga minasunod. Financial aspect, administrative aspect, technical aspect, and other aspects kan pagpapadalagan kan kooperatiba ng kuryente. Daisin da nagtaon nin timetable ka ang talagang masakit da at tabi. So, sana po may nagkakarealisar na kita na mga bagay-bagay nadara lang daw kita sa emosyon kan nakaaging mga panahon. Nadara lang daw kita sa dagit or narealisar ta na tama palan ngaya. Arog palan nga kay ni supig hampang kaitukan apek na problemang pigsusolusyonan kunta na pigbabalong solusyonan. Iyuman ngunyan ang pighampang nakan Aleco. O yan tabi kita na sana po na mga konsumidores man gayud an makakapag atid-atid man kaan. Pero one thing is dapat niya to ining suportaran ta dai naman ning iba ka ini kita man sanaan magtatarabang tabang po digdi. And dai man iyan tabi talaga basta-basta, sabi nga niya to kasubago mismo nang sa mga taga National Electrification Administration na mga eksperto sa pagmanihar kan kooperatiba ng kuryente, Ailing Electric Cooperative, sinda po ang mga eksperto kaan nagsasabi na cancer na ang estadong iyan kan Aleco, kaya daita man iyan basta-basta talaga mapipersigir man sinda na overnight romance kinaagahan maray na po. No, Senyor Tabi, halawig pong panahon ang kukonsumuhong kaiyan dakol na mga bagay-bagay, kaya tayo naman sana yaon na kita digdi tabi. All you have to do is support sagkod na makakaya tabi. Tarabangan kung igonin mga suwestyon, kung igonin pwedeng maipaabot, tarabangan tanaan Albay Electric Cooperative na ini. At iyo kita man sanan magharambangan, bagatabi, magiriba-iba. Ilingan na tabi yan. Brown out digdi, brown out duman, yan. Kung ano ka ito supig rason kan apek, iyo man ang pigrarason ngunyan kan Aleco. So, there's one thing na marirealize sa tabi Yan, sige. Oras Pilipinas, taod-taod, suspendido po ang operasyon kan STL sa bilog na probinsya ng Albay. I-explikar tayan, pakalis mo na kan mga pagiromdom, it's 9:29. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna,
skinless at tortapa, sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Full Vic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Unasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ang mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP.
Ipinapa-AC kan manihamiento kan Aleco na magkakaiguan ng district election sa Junta Direktiba sa maabot na Mayo 20 kaining taon. Ang mga eskwelahan na magiging voting center sa kada syudad o munisipyo iyon mga minasunod. District 3, Malilipot, San Francisco National High School, Bakakay, Bakakay East Central School, Santo Domingo, Santo Domingo Central School, District 5, Albay District, Bagong Bayan Elementary School, Manito, Manito Central School, District 7, Ginubatan, Ginubatan East Central School, Juvellar, Juvellar Central School, Piudran, Piudran East Central School, District 9, Pulangi, Pulangi South Central School, Libon, Libon East Central School. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong naging miyembro asin konsumidores kan Aleco hanggang petsa 20 kan Enero 2023. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro, magdaraning anuman ang ID, Postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, as di ba pang dokumento na nagpapatotoo kan sa indong persona. Ang borotohan, mapoon sa oras na alas 8 ng agas sagod alas 3 ng hapon. Ang mga interesadong konsumidores na magkandidato pwedeng magkuha din kopya kan eligibility and documentary requirements as in Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa opisina kan Aleco sa W. Binson Street, Older by District, Legazpi City. Ang filing kan COC madurar sagod sara sa Mayo 10, 2023. The Provincial Government of Albay, in cooperation with Legazpi City Host Lions Club, presents Magayon Festival, Food and Beer Plaza, May 1 to 31, 2023. Magayon Festival, Food and Beer Plaza, on its new location. Yao nakita digdi sa Old Legazpi Domestic Airport. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. Magayon Festival, Food and Beer Plaza. Igwa kita digdi ning rides, night market, Tiangge, nightly bands, asin kadakol pang iba. Magayon Festival, Food and Beer Plaza. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. May 1 to 31, 2023 at Old Legazpi Domestic Airport. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Sabi ni Madam Almira, "Hi Pio, permi ng DCGB para arog ka ini. Brown out na naman. Oras-oras na lang baga ang ka-brown out. Almost 4 times a day. Oro aldaw yan." Na yung mga experience kan sa tuyang para antabay sa na serbisyo po nin kuryente. Bueno, tabi. So Philippine Charity Sweepstakes Office mismo nagpadara na ning notisya sa operator po kang STL na nagmamando tabi na punduho na mo naan operasyon ka ini poon ko niya na Huwebes sundo petsa 7 kan Mayo 2023. An orden ipinaluas mismo ka na Philippine Charity Sweepstakes Office sa paagi kan General Manager ka ini na si Melquiades A. Robles. Yan. Ini po basado sa dokumento na naipaabot man digdi sa Samuya sa DCGB. Philippine Charity Sweepstakes Office ang petsa May 3, 2023 naka-address ini kay Mr. Johan D. Cheng, President, Royal Gaming Corporation, 2309 Antel Global Corporate Center, Doña Julia Vargas Ortigas Center, Pasig City. We will read in toto ining surat, pigbabasa niya to. Dear Mr. Cheng, this is in reference to your letter dated 02 May 2023 requesting the suspension of STL draw in the province of Albay from 0 May 2023
to 0 May 7, 2023 due to the fact that Royal Fortune Gaming Corporation open parenthesis RFGC closed parenthesis is instituting reforms in its business corporation. Second paragraph. Please be informed that we are granting your request to suspend STL draws in the aforesaid dates. However, as provided in Section 21, open parenthesis, small letter B, closed parenthesis, of the 2020 STL revised implementing rules and regulations, open parenthesis, capital letters STL RIRR, closed parenthesis, the amount due to PCSO from your GMRR must still be remitted in full on the next banking day. You are reminded further, third paragraph, you are reminded further that the fact that RFGC is instituting reforms in its business operations is not a force majeure as defined under Section 5 of the 2020 STL RIRR. Thus, any request for the proration of your GMRR for the month of May 2022 or 2023 due to the said reason will be denied. Thank you. Very truly yours. May nakapirma digdi. Melquiades A. Robles, General Manager. Yan. So, Royal Gaming Corporation mismo, basado digdi sa surat na sa tuyang na-obtain, si Mr. Johan D. Cheng, so presidente mismo, so Royal Gaming Corporation, Royal Fortune Gaming Corporation, iyo po ang nag-request mismo sa Philippine Charity Sweepstakes Office na daingo na kami ma-operate. Tabi, sa laog ni nagkapirang aldaw, Mayo 4, kaining taon, sundo 7 kan Mayo kaining taon, taigwada asindanin institutional reforms. Yan. Kumbaga, papakarayon pagayod sa operations, tanganing kwentas klaras managad ang gabos. Yan. Ngunyan, pinag-grant man po ito, tinugutan kan Philippine Charity Sweepstakes Office. Pero, kaipuhan man giraray sindang mag-remit, kan kabaing na koleksyon, basado duman sa mga kasa provisiones kan implementing rules and regulations kang STL operations digdi po sa satuyang lokalidad. So yan ha, pag may nahiling po kamo dyan na nagkukolekta, buda nagtataya, it is in a sense, as of now, considered illegal. Yan, kung igwa dyan nagpapataya, baka suweting naman ang gadiyan. Kaya ikuan tabi, isuplong sa otoridad kung may mahiling kamo dyan na magpapataya. So STL na mismo, so Royal Gaming Corporation, Royal Fortune Gaming Corporation, ang mismong nag-i-institute po ning reforms sa indang sistema sa pagpapadalaga na yan kan STL. Tangani siguro na mawara naan kung ano-anong kadakul-dakul na questions in relasyon sa pagpapadalaga ni kan STL, kumusinda po ang franchise holder na mag-operate man kayan at least digdi po sa probinsya nin Albay. Yan, kaya dai po nguna nin tarayaan ha, pag igwa dyan nagpapataya, illegal po yan tabi. And ang STL, igwa yan pinagre-remit
sa gobyerno, so pulis, igwa ning share dyan, so mga LGUs, igwa maning share dyan. Kaya baga, so manlain-lain na treasurers ka ito, naramduman nindo, maging susanggunian panlalawigan, nag-act on the matter, so query, na hahapot, kung ano man agad ang sistema, so koleksyon, pera ang koleksyon, tanganing madeterminaran kung tama, so pinagre-remit ninda sa mga lokal na gobyerno. Susugduman sa nakapalaman sa regulasyon na pinagsusunod asin dapat utubon kan contracting parties. Yan. Nagbuburuto baga ka ito, mga haka-haka, may huweteng. So, koleksyon, mga haka-haka, hababa ang nakakarimit sa mga lokal na gobyerno. Sagkod na may mga nag-aarlagyar, may huweteng, may bukis. Day man bagay yan na-aaksyonan, nothing has been proven yet. Yan. Paano ka man talaga kaan maaktibar halimbawa pading na sisayan maaktibar so pulis masusog kaan. Paano man mag-aktibar na so pulis may share sa STL? May kasabihan baga, you cannot bite the hand that feeds the mouth. Dahil man baga nag-aktibar ka ito, dahil magita ni, or it's the other way around. Talaga sigurong dahil manin huweteng, puro sa naman gayud bana-bana, haka-haka. Yan. So, in order to clear all these things, yan, mismo nang yung Royal Fortune Gaming Corporation, nag-institute na ning reforms, aning mas mapakaray, and that's good enough, that's good enough. Tanganing mas mapakaray po, sa indang pag-ooperate kan small town lottery digdi po sa probinsya ning Albay. Tayan bagang STL, ibinugtak yan precisamente kan gobyerno tanganing labanan so huweteng. Ta so huweteng baga ka ito, plus na daining kita ang gobyerno. Ang nagkikita so mga sindikato, so mga nasa payola. Daining nakuko ang buwis sa gobyerno. Tinapatan ito kang STL. Iyon na ini. Halos parehong pasistema. Tulong bola man ang tama ay ang kadal daw, iguanin tatamaan, iguanin mga halos pareho na mechanics. Yan. Ang STL. So, diit-diit bagay ito na natutunaw so weteng. Yun lang kung sisabayan talaga so STL, nin illegal, nin weteng. Yan, pareho kan mga nagbuburotwa ka ito na daiman bagang niya napapatunayan managad. So, iba nga ni relibong na, ano ba talaga ngayon? STL pa, weteng na. Kaya, yan po 4 days iyan, 4, 5, 6, 7 na including ang petsa 4, petsa 4, sarong aldaw, petsa 5, ikaduwang aldaw, petsa 6, ikatulong aldaw, petsa 7, ikaapat na aldaw. Yan. So hilingon tatabi, after May 7, kung ano po ang mga mamamasidan niya to na sistema kaiyan para po sa tuya ng ikakaigabaga ng katrangkiluhan man, na peace of mind. Maaraman ta kung gura no man agad ang collection gayod, nagre-remit daw sinda nin tama, basado duman sa koleksyon na iyo ang base rate o kaya kan pag-compute kung gura anong itatao duman sa mga dapat na tauan ning share basado sa lay tabi. So yan po so Royal Fortune Gaming Corporation mismo ang nag-request kayan sa PCSO so PCSO baga iyo so nag-grant sa inda ning frankisa. So igo bagang kasabihan na kung sisay so iguaning poder na magtao, iyan iguaning poder na magbawi. Yan. Kumbaga sa Bicol. Kaya yan po, yung PCSO mismo ang nag-order kaan, stop operation, pinag-grant so kahagadan kan Royal Fortune Gaming Corporation. Kaya wala mo nang tayaan baka may magtaya dyan tabi. Yan, illegal yan. Maray na ang tabi sa satuyang mga barkada man, Sir Ato Lim, dyan sa Petron Tap Gas Gasol sa Daraga. Ang Petron Tap Gas Gasol, kaparte na po yan kang Pilipinas
sa halawig na panahon na pagdalagan nasin pag-eksister kang Pilipinas sa kinaban, sa mga kusina, mga misis, mga nanay, mga tatay ng tahanan, iyon na po yan ang kinadakulaan asin kasabay-sabay sagkod ngunyan sa pagluluto. Petron tap gasgasul maging sa mga karinderiya, sa mga turo-turo, kare-karehan, restaurant, bars, hotels. Yan. Petron tap gasul. Good morning sa Indotabi dyan. Inda daw lamang dyan sa Lapu-Lapu, sa tuyang mga amigo, sa Gugon, sa Rawis, sa Lacandula Drive. Good morning. Bata, kaitukan para dangog ta. Brown out pa. Inapon pa lang kita. Brown out pa. Sus Mariosep naman. Na pangyari. Oy, si Sir John Calagpuot dyan sa Australia, watching daw from land down under. Maray na aga tabi dyan sa Indo, hali sa Pilipinas. Dyan sa Australia, the land from down under. Si Madam Ann Logronio watching here sa Manito. Yan, maray na aldaw tabi sa Indo. La bomba que va a estallar, no tiene pegas porque es genial, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así. May nagpaparahapot sa satuya, manunggod ka ito bagang sa mga balo, ito bagang plano, may plano na tawanin ayuda sa laog ni nagkakapirang bulan, mga nagkakabiruda baga na byuda na byudo. Nag-institute yata kaini si Sibak Party List Congressman Eddie Villanueva, Brother Eddie Villanueva. Yan. Well, aram nindo, tama man iyan bagatabi, ta hilingon nindo. Kita bagang common tao, nagpapara kurarat kita, ano na ngaya ini? Dahil lamang ngayon na itataong tabang ang gobyerno sa sektor na ini. Tabi, ngayon sa para sa para karne, sa para tricycle, sa mga nagtitios, ibagaan ang general notion. Sungunyan po, naigwananin plano na tabangan man ining mga nabiyuda. Siyempre baga, lalo-lalo na makinapubrehan. Dipisil baga tabi yan makabawi. Daing diferensya kung ang nabiyuda or nabiyuda, mga mayamano nun. Apera kan pagbawi emotional, pero sa inang pagbuhay-buhay, economic aspect, daing problema yan. So talagang mga well-to-do families. Ang problema lang duman is yung emotional aspect man ang gadano. Pero kung ang nabiyudo or nabiyuda, parariho tang tios, iparayo kimahal na Diyos, na isang kahig, kulang ang tuka, kulang sa tuka, dipisil yan, both emotionally and on the economic side kan pag-recover. Lalo na kung ang nagadan is the breadwinner. Either yung agom na lalaki or yung agom na babae. Either of the two, kung arin ang breadwinner. Mapagal bagatabi yan. So, kung pag-isipon, tama mambaga, total sa laog man sa na nagkakapirang bulan na tatabangan na makabawi, makapuon lamang tabi, maka-recuperate. Ayun na nga, di baga sa pinagasabi ta. Pagdaing na itataong tabang sa gobyerno, tutulig saon, tutuya-tuyaon. Pag uning may plano na tabangan sa mga nangangaipo, tutulig saon na naman. Ano na naman ngayon? Pigtutuod na sa nangayang pigbabahog ngaya, pigpapatuon niya, dole out na naman ngaya. Sumapa sa ina sa nabaga baya tabi kita.
Totoo, kwarta iyan kan tao. Tasisay manan mag-arambagan baya. Gabos mambagang gastos kan gobyerno. Hali man sanayan sa satuyang buwis. Mas gayud nga ni sigurong dapat niya tong kontrahon kung sunako kolektang buwis na pinagkukontribu niya to, dai na papaduman sa tama. Pero ini naigwang tatabangan na sektor na makabawi man lamang after na magadanan. Siguro na nungod ba na tugutan ta naman ini tabi. Yan. Tan gobyerno bagaday man ibang pinagkukuhaan man ng gadnin panggastos, buwis niya to tabi. Kaya arog masa na po ang kaan. So iba kaya medyo nadidisturbo. Ngayang pigtatabangan ng ani. Ngaya igwa ng arog ka na espuersos. Uli, hinan nga na nga. Pinag-uulukan na mga. Pinagtutuya-tuya na nga. Dano na nga nangyari sa Pilipinas. Pag nangangaipunin tabang, kikibliton sa gobyerno. Ano nga yung pigtataon nitong tabang gobyerno? Yan. So, iyo po, tabi. Maray-ray tayo gwanin arog ka ini. Ining lay na pinagigibo. Na sana po, makuanin maray ang logic behind para sa pag-aprobar kan bill na yan ni Representative Brother Eddie Villanueva. Ano tabi? Kaipuhan bagang tarabangan man yan. So 4-piece nga ni baga, hilingan na. Igwan ng mga top notchers na nakapasar sa exams. Mga lisensyado na nung yan sa indang in their own field of sabi na nga education. 4-piece iyan tabi. Ngunyan na makukunya na sinda. Ma-alleviate na su pamilya ninda sa kahirapan. Di ba? Yan po yan na sa mga tabang na antabi sa mga mabiyuda. Dahil man na pinaghagad ta na sige na magkabiro da tanganing may tabang na makuha sa gobyerno. Sa kwan man iyan, sa paligsok man iyan tabi ano. O baga tabi. Ata mambaya tapag para tuya-tuya on tapamanan na nagigibo na ning medyos na matabangan ining mga nangangaipo. Ma-institutionalize na po yan tabi. May mapagkukuhaan man na pundo tabi ang gobyerno. Sige na. Dagdagan tan mga istorya bago kita maghanap buhay sa good station break. May bit-bit na informasyon ang samuyang Field Commander Chief Jim Marhay na Aldao. Please go ahead. Yes, salamat Abi Padini. Matalagang may kontrobersiya ang paglipat kan boundary marker digdi sa boundary kan Ligaw asin uwas. Oho. Ini matapos na ipinablatter na mismo ni Mayor Domingo Escoto sa Barangay Calzada ang mismong DPWH. Sus Mario. Ipinablatter. So boundary marker. Yan. Boundary marker ba? Kung going kang uwas, nasa left side ini. Nakulaw ni padig strukturang konkreto. Iyo. Ang aligasyon sa blatter, so pag-transfer kan dakulao na mohon, pagilid, ipig-road wide din baga kaya sa tinampo. Opo. Yan sa tahaw na, so dating nasa, pag-una mo nasa gilid, winay-dining natural, walat itong boundary marker sa tahaw. Ang ating naiwas sa mga disgrasya, peligro sa mga motorista na nagaragilig ding behikulo, iginilid din ikan DPWH. Ang question ni Mayor Domingo Escoto, dahilan sa inapot niya to, ano ang basis kan na LGUAS na masasabing 3 meters ang naokupar kayo ng daga sa lahog kan teritoryo kanuwas. Kumbaga nakaanab. So kuan, so uwas sa Ligaw. Bako, so uwas na kumbaga namugtak sa disadvantage situation. So uwas ang namugtak sa disadvantage situation dahil ang talaog sa indadaan nin 3 meters. Laog sa inda. So boundary marker. So gusto sabihin, duminakula so teritoryo kan Ligaw.
Apabor sa ligaw. Apabor sa ligaw, tas so marker, naiusog-usog, palaog sa uwas. Yo. Kaya blatter ni Mayor Escoto. Jesus Mario, Joseph, yan panong markers, kumpadring Jimmy, kuan iyang gulpi and repercussions pag hiniro mo yan. Sabi ni Mayor Escoto, opo. Non-boundary marker nga iyan, bako sa na munisipyo, syudad ang magdidiferensyahan kaan. Pati sa mga boundary linderos ng mga pribadong lote, baka maging baseline na itong boundary marker, baka magabutan oras, siya ang mabasol bilang alkalde. Taday ngayon nagiro. Yes, totoo yan. Mga kuan yan ipinagmunda yan, kaito pa. Pagsurukol-sukol na yan. Magsurukulan naman kidaga. Natural, sa pribadong pagtaraning kayo, baga yan baseline ta, sumuni sa tinampo. Yes, as per law, iyuan ang gabos na pupunan, kasi puunan kan sukol kan mga teritoryo. Yan na marker, na boundary marker. Correct. Yan, nagpipinsar ka sa original, nasa pagtubod kan munisipyo, sa original na mohon, may 3 meters pa duman na dapat dahil malalaog sa uwas. Di kung sa kataning mo, 3 meters na laog na sa munisipyo, so kataning mo, 3 meters, nakulaw na bagay yan, 3 meters sa daga. Yan, magkukunyan iyan, mag-aaradyasan iyan ka meets and bounds na pig-aapod sa cadastral term. Ay, domino effect ini. Domino effect, meets and bounds. Ang sarukan kumpadring Jimmy apektado, sulote mismo na kinamumugtakan kan mohon. Inabot ko man si Mayor Domingo Escoto, ano niya kung basis na nasabi mo na 3 meters analaog na okupar, pasiring palaog sa uwas. Ang pinagsasabi kan DPWH, ano man niya makalaog, na-design man sa nang susukol para inusog niya sa mohon. Ang sabi ni Mayor Escoto, may geomap o geotag na pighapon sinda. Yan. Suod tapos subago. Nakulaon yan diferensya. So geotagging, iguanin mga coordinates. Yan, oo. Ganyan. Sinuratan na ba, na pagparabarita na ba gani? Sinuratan na kana LGU sa DPWH. Nagsimbag na nagsasabi na puraber ngayon hineromi, aram ngaya, igwang representative Sudar. Ganyan, sinuratan naman ni Mayor Escoto Sudar. Dahil pa man nagre-reply. And pinagsasabi ni Mayor Escoto na dahil nga ako basta kaan matubod sa kaklamar kan DPWH. Kumbaga tubod-tubod sa ino. Parang arang ka. Paano nga ako magtubod na may geotagman nga kami. May geotagging man sinda. Ngunyan, ang sabi pa kan DPWH na inimbitaran mi baga nga kamo dyan sa munisipyo, lalo na sa engineering department. Dahil man nga, ito nga, inimbitaran sabi kan alkali, inimbitaran nindo sa paguna na ito, halion sana. Okay man itong halion, pero dahil nga yung makalaog ng 3 meters, paguna nga, imbitasyon sana ito, dahil nga ito pwedeng gamito na unite ang representasyon sa pagsukol ninda. Tama man. Technically speaking. Sige. Ngunyan, dahil pigahalat na sana ni Mayor Escoto, susurat simbag gandar. Kung ano ba ito, official na nagpadara sinda, asin reconocido ninda, ining presenting sitwasyon. Takon iyo na, asin kung sinabi man kandar na bako, mapetisyon da ka ni an LGUAS. Iyo, dakulang marker na ini. Dakulang bagay managad kumpadre Jimmy because dyan minapoon sabi tanang ni ang gabos na met and bounds ka na propriedades dyan sa uwas. Igo na yung geotagging iyan. Kung nahiro mo managadan, gulpian efekto ka iyan tabi both ways. So uwas mo sa kataning na lugar. Yung ligaw ba yun Ligaw uwas. Ligaw uwas yan. Sige. Yan, ang abangan niya to, ayan, digigibuan man niya to nin follow up. Ayun daw na pisina kandar ngo niya. Probinsya Garo, region. Probinsya Garo. Digdi sa Embarcadero. Gariaw, digdi sa Embarcadero ang Dar Provincial Office. Sige. Nganing masabi niya, magibuan niya to kay follow up. Nag-aasa man si Mayor Escoto kan simbag kandar. Iyo. Kung ano kaya ini,
isininda na ang pag-transfer, isininda susukol ka ni. Mhm. O kung daiisi, ay something's wrong. Yan, oho. Sige. Mhm. Okay, so yan pare. Sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita di CGB News. Salamat kumpadre Jimmy, Chief Jim sa istorya hali dyan sa 3rd District. Aram nindo tabi taod-taod pag istoryahan tan bako yan basta-basta sa natabi na mahiro ka ni na boundary marker gulpi ang technical repercussions kayan and dapat niya to managad na subaybayan na. Sige, mabareta muna sa tuyang istasyon. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 17. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ikinaugma ni House Committee on Overseas Workers Affairs sa Chairman Ron Salo ang anunsyo ka nagkaperang kumpanya sa US na plano nilang kumuha asin mag-hire ni nasa 75,000 na mga Filipino seafarers. Para sa kongresista, patunay ini sa kakayahan kan mga Pilipino asin kumpiyansa sa international community sa mga obrero. Apera digdi ipigpapailing man ang bunga kan pagtarabangan kan gobyerno asin pribadong sektor na mapakarahay ang maritime industry kan nasyon. Nagpasalamat naman ang kabayan na party list salon kay Presidente Marcos asin Speaker Martin Romualdez sa padagos na nagbusol kan employment opportunities para sa mga Pinoy seafarers. Naglalao man ang kinatawan na lalo pang makusog ang
an kooperasyon sa pagultanan kan Pilipinas as in US sa pagtaon ng trabaho sa mga OFW. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Paraiso Beer, a taste of paraiso para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Alaxan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaxan FR. Mega One, ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humbayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia.
Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jims Coffee Mix. May plus ka sa life. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. O yan o, alas 10:15 na po, tabi ang oras. Pasiram-siram mo rin doon na linuto hata o yan na baga. Madali na naman. Anong ferti tabi ngunyan na paghuro harampangan sa pangudtuhan? Iguan ng kuryente dyan sa Indo, wara pa tabi. Parareho kita. Sige, diretso kita kan mga istorya pa sa luwas. Nasa linya ang pag-iriba sa news team. Nagwawagayway. Nakabandera. Si Joshua Bino. Joshua, what's happening? Good morning. Yes, good morning sa tiyo. Good morning sa mga parantabay. Ano yung nakudigdingon yan sa Daraga Albay. Kaya bahag ko si Public Safety Office o PSO Chief Vic Naira. Maaga na ta sirpiyo ni na update kung ano na sunagin disposisyon, ano ang balita duman sa duwang Public Safety Office personnel na nagpositibo baga sirpiyo, saro sa marijuana, saro sa shabu, ka mga tumalikod na simana. Buda apero duman sirpiyo sa duwang PSO na nasuspender nga ni dahil sa pagpositibo, igwa pa rin sarong PSO personnel na nasuspender dahil ta aligado sirpiyo nanuntok ini min saro man na lalaki dyan sa pingpungan na pigapod ninda dyan sa barangay Ilawod. So bali gabos, tulo ang nasuspender na Public Safety Office personnel. Aramon ta ang detalles and update kay PSO Chief Vic Naira. Chief, good morning po. Si Sir Pio Fernandez, live kita, Tingog Kanbanwaan kan DCGB. Yes sir, magandang umaga po sir at inyong mga tagapakinig ng Pino po ng radyo. Ay opo, maray na aldaw tabi sir si PU inikan DCGB. Primero po sir tabi, ano na su status kaitong su duwa na empleyado nato diyan sa PSO na nagpositibo po sa pagagamit nin ipinagbabawal na substance. Go ahead tabi. Yes sir, apo. Actually sir, in-impose na po natin base po doon sa naging kautusan po ng ating municipal mayor na 1-month suspension po doon sa nabanggit na mga nag-positibo mga PSO. So possibly, actually sir, nag-effect yun noong April 11. Pinaan na po yung pag-effect po ng kanilang suspension. Ngayon, after ng 1 month sir, depende po yan sa discretion ng ating butihing mayor kung sila ba ay mag-resume pa lang po, so hindi na po. Aha. Okay, so pag madali na tabi baga next week 11 na malaps na 1 month suspension. Ano po ang kwan? Yes, open-ended lang po yung order of suspension or igwa dumanin na nakabugtak na after kang lapse kan 1 month, pwede na silang mag-assume automatic over? Hindi po sir, mag-hindi rin po tayo sir ng direct order po din po galing sa ating municipal mayor kung ano po talaga magiging status after ng 1 month suspension sir. Ay iyo tabi. Okay, now ikadua, ito tabi sir na sabi na nanuntok sa sarong lugar dyan na PSO, ano man tabi ang status na kay to over? Kasama yun sa naging recommendation din po natin dun sa dalawa na meron din po siyang 1 month suspension. Actually, nung nag-imbestiga tayo, talagang meron din po nangyaring pagkukulang sa PSO. Kaya nga po, inaproban nga po yun ng ating mayor na tatlo yung ma-recommend ng 1 month suspension. So yun pong pangatlong nabanggit, after 1 month po, talaga mag-resume na po yun. Ayun. So, would you divulge the name kung dai man makakaraot, kung dai makitang pigbabalgar na lay tabi? Okay naman yun sir, kaya lang sabi ko nga, we have to protect their family kasi unang-una, kung ang pag-uusapan nga po yung record niya, performance niya sa trabaho, okay naman po siya, good record po siya. Yun nga lang, nagkaroon ng konting problema doon sa labas na po sa trabaho sa PSO. Iyo. So I have to protect po yung kanilang pamilya. Iyo tabi. Itong nanuntok,
What was the circumstances? Nasa line of duty tabi kan mangyari ito? Over? Wala na sir, actually yung tao na yon na lumalabas din po sa ating investigation, off-duty na po yung tao sir, kaya wala itong kinalaman sa kanyang performance bilang PSO. Iyo tabi. Now, iyan baga tabi sir na mga miyembros kan PSO once na naka-uniforme na yan, and yaon na dyan organic personnel na nindo, igwa na po baga yan yung sense of authority tabi, na nakabugtak sa indang persona. Now, with this happening tabi, igwa ning nag-positive sa illegal substance use, igwa ning nanununtok, any recommendation tabi sir na magkaigwa kita nin mas stringent pang criteria sa pagpili kan magiging membro kan PSO tabi sir? Katulad sir yung nabagit ko po noon nang na-interview ako ng media kung ano pa yung qualifications ng isang public safety officer. Normally sir, meron tayong qualification pero hindi naman tayo nag-aanap na kailangan ba degree holder o college graduate. As long as he is capable at willing talaga magtrabaho bilang PSO, kayang i-adapt yung mga policy, qualified po sir. Bako baga paano basta-basta ayan sir? Once na yaw ka na dyan, mapautob ka na ning lay, he or she will be an agent of person and authority baga tabi sir. Ano po? Opo. So dapat siguro inda ko sana for one, ang sabi ka ni ba dapat igwan ning kumbaga na naniligo man na basihan talaga so kapable igwan ning maray na comprehension, yung sa iyang level of tolerance sa langkaw, igwan langkaw na pagsabot ka na circumstansya, tanganing malikay-likay ng mga araw kaining sistema tabi sir. Garo baga so sa police, if we should say tabi taan sa indang trabaho, garo man sa trabaho baga kan regular member kan PNP tabi sir. Yes sir ako. Oho, dipisil arog ka iyan tabi. Pero apera ka iyan sir, any violations pa na naisasangat man yan sa Indo na pigreklamo di ba pag mga membros tabi dai naman? So para wala na sa ngayon sir. Pero kung meron pa man sir, sabi ko nga, I advise the public that we are very much willing to entertain po ng kanilang mga complaint kasi they are subject for investigation. Pag gumagawa tayo sa ng report sir, sinusubit ko po yung report sa ating municipal mayor. Ngayon sabi ko nga kanina, na kay mayor po yung decision kung i-upload niya po yung magiging recommendation natin with regard doon sa complaint against sa PSO. Yung pangalawa sir, yung sabi niyo kanina, ano yung mga criteria qualification ng isang PSO. Nabanggit ko po kanina yung dapat willing to adapt ng palisiya with able-bodied. Talagang palaban din kasi kailangan pag nasa battlefield kayo, dapat hindi lulugo-lugo. Dapat alam mo kung ano yung pinapatupad mong batas pati sa ini-implement ng ating traffic laws. Normally, every Monday sir, nagkakaroon kami ng briefing, orientation, lecture with regards to traffic management. Particularly po sa ating ini-import na mga municipal ordinances sa bayan po ng Daraga. Sabi ko nga, when you are doubt to enforce the law, wag mo nang i-enforce kasi baka magkamali tayo. Tama po Consult yan. the law. Tama yun ang po madalas yan. pong sabihin. Kasi kung doubt ka, mahirapan tayo dyan, may problema tayo dyan. Kaya see to it, pag nag-i-enforce po kami ng laws, alam namin kung ano yung particular section na i-enforce natin. Opo. At pangalawa, pinai-enforce ko rin po, pina-adapt ko yung maximum tolerance ng bawat isa na bagamat minsan may mga pagkakataon talaga na meron tayong mga apprehended motorist na nag-retaliate, medyo nagko-control masyado, dapat maintain pa rin yung posture, yung attitude, yung sagot ng mga PSO para hindi ikasama sa isang motorista. Yan. Ang nangyari kasi yan sir, minsan, ang mga motorista nagko-contest kasi minsan, hindi maganda yung approach daw ng isang PSO. Pero I believe, pag maganda talagang approach ng PSO, walang mangyayari problema sa apprehension. Napakabuti po sir. Napakaganda ng inyong line of philosophy. Yan po kasi alam mo pag naka-duty ng isang PSO, dalawang bagay, either na tama yung kanyang pagpapatupad or mali at maabuso niya yung authority, di ba? Yun ang dapat nating iingatan. Ano po? Opo. And pangalawa, tama po yun na maximum tolerance no matter how yung reaction ng kanyang hinuhuli
dapat merong maximum tolerance yung mga PSO. Doon na nga papasok sana yung meron tayong stringent qualifications sa mental ability and mental tensile strength ng ating mga PSO. Ano po? Sana, kasi pag andyan na sila, hindi sila dapat yung antagonistic, pero handa namang dumepensa sa buhay niya pag inatake, physical. Yun. Opo. Ginagawa natin yun na last resort po yun, sir. Yan, okay. Sige. Yun lang naman po, sir. And napakaraming salamat. Kung meron ka pang gustong ipaliwanag yan with regard sa operations ninyo para malaman ng publiko, go ahead po. Ang advice ko lang po sa panawagan ko sa ating mga motorista na nag-reinforce tayo po ng tamang disiplina. Kasi po actually kung igagalang niyo po talaga ang ginagawang enforcement ng Daraga Public Safety Office, ang purpose ito is maging pabuti sa mga pampubliko dahil mabawasan po ang mabagal na daloy ng trapiko sa ating bayan. Kung mapansin po ninyo, ang mga parking ng mga motorista, diagonal, improper parking, halos sa gitna po. So, kailangan natin mag-enforce ng batas. Yan ang magiging awareness ng isang motorista para next time around, they will properly park ng kanilang sasakyan. So, ang advice ko lang po, dapat lang po talaga magkaroon ng disiplina ng isang motorista para maiwasan po matikitan sila. Yan, okay. Ngayon po, yung tungkol po dun sa night market, kasi meron tayong ongoing operation po pag night market. Yung night market, sir, isang po yan, ordinansa na nagsasabi na during night market, pag 7 p.m. po ng gabi, close na po yung parte po ng Tiperes. Ang ginagawa kasi ng mga nagtitinda dyan, wala pang 7 p.m., wala pang night market, naglalagay na po siya ng mga paninda. Jesus Mario. Opo, actually sir, mga 5:30, alas 5 pa, mayroon na mga paninda eh. Jesus Mario. Nagbibigay yan sir ng nagbibigay yan sir ng contributing factor para magkaroon ng traffic congestion dyan sa area na yan. Nako naman, talaga naman. Kaya just sa ngayon sir, isa yan sa focus namin na maklear namin yung area na yan para during rush hour, maiwasan po yung bagal po ng trapiko dyan sa Tiperes. Ongoing kami ngayon, sir, dyan. Okay, so pag 7 p.m., then and only then, yun, iwagas na nila yung paninda dyan. Opo, pwede nila ilagay yung mga nila. 4-7 po, inaayos na nila yan. Pag 7, open na po sila. Okay, sige. Salamat, Sir Vic. Mabuhay kayo dyan sa PSO Daraga. Naputol na, naubos na. Sige, tabi... Joshua, okay na, naputol lang kita. Salamat kay Sir Vic na Naira and Ans Pading Jomar. Medyo natabi yung oras natin. Tingog Ganban. Okay na yan, nasa indong pag-standby. Thank you so much Joshua and kay Sir Vic Naira dyan sa PSO Daraga. Salamat po kan sa indong paghinanyog sa pangarang kambilog na tropa. Ako po si Pio Fernandez. Masunod man ang pag-iriba pa niya to si News Director Mardela. Salamat. Tingog Ganban. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan